Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sore teman-teman Azhara Vlog Hari ini kita akan menuju ke jalan Awi Lega ya Nah startnya kita dari bawah sini ya Dari jalan Cihelang ya teman-teman Wah di sini lebih indah ya teman-teman pemandangannya mantap nih. pindah kemana nih jalan ini ya teman-teman. Masya Allah ini indah banget ya teman-teman jalan ini nanti kita akan tanya-tanya ya teman-teman mudah-mudahan nanti di depan ada warga sekitar yang ada di sini ya teman-teman supaya nanti kita tahu ya jalan ini tebusnya kemana dan nama jalan ini apakah jalan Awilega atau bukan ya teman-teman Nah di depan kita tanya dulu si bapaknya ya. Di jalan kan itu ke paling mana pak? Oh Wilga, oh, wilga. tapi te, ya tembusnya kan tuh te, pak? Muta. Oh buntu ke perumahan? Saya perumahan. Saya maksudnya perumahan warga gitu. Hmm. Oh mana kita biasa tembus ke dia? <laughs> muter nggak itu? Oh muter ke mana itu? Oh kadek oh nu jalan lu tadinya apa ya? Yeah. Anu nanti nya pertigaan, ya, pertigaan. Ya. oh nya nyanyi apa nah ini teman teman pemandangan yang lebih bagus di sini ini ada di kampung silang pemandangannya mantap banget nih jalannya juga ya teman teman wah ini mah luar biasa banget ya teman teman lebih dari Cisema ini indahnya ya teman-teman tuh ke sananya pesawahan hmm, perumahan warga ya teman-teman jalannya katanya sih muter ya dari sebelah sana ke nanti ketemu lagi di jalan ini ya teman-teman views -teman. jalannya sangat mantap sekali ini teman-teman Jalan dari Jalan Sadar bisa ya ini dari Jalan uh, Baros atau yang tembus ke Cihelang bisa ya teman-teman dari sini. Tuh di sana juga ada pila ya teman-teman. Kita nanti coba ke atas ya teman-teman. Oke teman-teman kita akan lihat pirusnya dari atas ya karena saya masih penasaran juga dengan pemandangan dari atas sana ya teman-teman dan kita akan menuju ke atas sini ya teman-teman nah ini kita ambil dari atas ya teman-teman tuh -teman. jalannya mantap banget nih wah ini menurut besar jalannya juga ini bisa masuk mobil ya tadi kita dari bawah ya teman-teman ini ada kandang apa ini kandang ayam ya teman-teman itu ada toilet ya tuh ini pemandangannya sangat luar biasa banget ya Masya Allah ini baru pertama ya Aduh sampai ke ini pemandangannya bagus banget nih di sini ya teman-teman mantap ini baru pertama lihat di sini teman-teman dan jalan ini katanya sih, kata warga tadi ya teman-teman, dari jalan ini nanti bisa muter ke sebelah sana ya. Nah, nanti ujung-ujungnya di sebelah sana ya teman-teman. Nah, di sebelah sana ya teman-teman jalannya. Karena ini berhubung sudah sore ya teman-teman, jadi kita tidak mencari tahu jalan yang ke sebelah sananya ya ini jalannya bagus banget ya aduh masa Allah ini baru pertama kali ya teman-teman lihat di sini Oh juga wah ini indah banget tuh. ternyata nggak perlu jauh-jauh ya lihat pemandangannya yang seindah ini hmm. ini kalau padinya sudah agak gedean dikit ya wah mantap ini pokoknya Nah, kita lanjut nih, teman-teman. Karena tadinya saya nggak ada rencana mau kesini sih, cuman uh, penasaran ya. Kita lihat ke ujung jalan ini ya, kemana ya? Ada perumahan warga ya di sini, teman-teman. Nah, ini ke atasnya ya, ada rumah panggung, teman-teman. Neng uh Oh hai, teman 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 hai, hai, luar biasa luar biasa teman teman, ini baru pertama saya pertama sini nih teman teman teman, hai, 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 ini betul Perumahan lagi ya kesininya teman-teman, indah sekali di sini. Wah ini luar biasa. Pak, tuh kesininya ada rumah lagi teman-teman, mantap ini. jalannya juga mantep nih Aduh luar biasa banget nih Ini ke atasnya ya teman-teman Tadi rencana sih nggak mau ke sini ya Cuman penasaran ya teman-teman Ke sini juga ada sebuah perumahan ya Nanti kita Let's go balik lagi ya teman-teman Nah jalan-jalan yang muter tadi tuh yang ke sana ya teman-teman balik lagi ke jalan yang utama ya teman-teman. Nah. Ini baru jalan yang paling indah ya di sini teman-teman. Wah, ini mah luar biasa banget pokoknya. Indah di sini ya. Nah, kita balik lagi teman-teman ke jalan yang pertama tadi kita lihat piusnya dari atas ya teman-teman uh, ini ada kebon ini ya uh, jalannya mantap sekali teman-teman kita lanjut lagi teman-teman nih kita sudah berkeliling nih di jalan yang mantap ini teman-teman wah ini masya Allah ini tempatnya luar biasa banget ya ternyata ini di sadah juga ada nih tempat yang lebih indah di sini wah ini mantap sekali teman-teman ini luar biasa nih tempatnya Wah, ini mah euy. Indah pokoknya indah. Ah, jalan sore-sore enak ke sini mah Asli. Ma Tahun ya mah pokoknya mah. ada pila juga di sini ya. Oke okay lah kita pulang teman-teman. Karena ini sudah sore nih.